Tini bin thane jora mangkha dosar sai khana gar de puila na khar je audio by call recording audio viral nin bomung nang ale sar ani bomna onindro deborma engke je mama si ano tongnani logesano kunungya haine je audio viral mani abokha nin khorang da na abo to joto ani khorang ya bor kisa aro edit khaika joto no khulumbaikha khapangni takuk te busong lamsoko norongno oksanai entertainment YouTube channel o ini sung haino hai sawi malai nai horaksa jumla master Olindro Debormani kokno tui engke first of all norok ulano video ni sengdrobo no khana kana jorani news bai sungjak puru nini je audio viral social media wo tabuk awajagoi tongmani pirjagoi tongmani ha abo soi nini khorang ta nei jorani news bai sungjak puru o jumla Olindro tan saka bosaka ihi abo ani khorang ya borok kisa aro edit khlaika ini saw ediba buati seda tujingko abani khorang ya borok kisa edit khlai rika nakokta hediba ngai ang pulano sungnan musungo o biduno nai tongnai khapani takukte bu sorongno norok jotono khana bai khana bini o voice record no hediba tabuk joto social media wo tabu o recording tabu pirjagoi tongo norok jotono srai keno khana bai khana ngai norok no sadi o jumlani khorang da na kaisa sukda social media rok phanongthung ba YouTuber rok phanongthung bini khorang no ha edit khlainai tongna ba bini khorang hakida khorossu borok oma hake edit khayei social media wo ri khana जों साइमानो फां हायका केलियर खायनो बो जे मोबाइल तui o burino sakor puru ha bini soi voice bini soi khorang जों clear खायनो जों sawi manai tongo tei khanawi tongo haifano botabo o jorani news bai sungjapurga bosawo khorosa suk borok edit khlaikan saw ba sabo khlainai nini khorang ma edit bo media khlai bo YouTuber khlai na aburi khayo never nung yoknani haikaba mane tamnai kahamui thanani o kokno tui nung watsugoi tabuk saitongmo bai abo choliya tamni hinba nungse aburino huntui kok samani ha abo soi nini voice soi nini khorang nung jesepano sadi hazar media no thangai phano sadi phiaba abo impossible abo positive ya abo false nung yoknani haikaba nung lama rutugui tongo abono joto lukurongno sawi mano tei kahamkeno nono siniwi mankha obose nung okokno mujunar ge faidi tabuk 2 number thanglai ngo hengka nung hengka bono tangai ama hai je kok abo samaya kok jaga audio do viral ngi thangka abo joton khanawo ama hai kok rok nung khorok cha headmaster tui kaisa onek nin thani daikto kotoma tongo thinang ni chereroni future ni somaj society ni joto hengka tangai o kok tangai sajaka nung tangai oma herok logerok sanka thamji saimaliya thamji ke khapangni takukte busong no haina hai 2 number topic o khana bai khina jorani news sungmani korok no bosungka oro tabuk nung khorosa master tui khorosa srairong no phurungnai tui nini nong nukungo bo bihik bu satongo yango bo bihik bu satongo nung khorosa master headmaster tui tangui ampi kokrok ma sakana inei sungjak mani o jumla bo saka tamhnai
tamsini bagay saw mane tamsini bagay bo sakana haita diba kokri engkai bini audio record to data kok sama bai bo tabuk tamsini bagay ni sama bai abo goto gotok lai ba mida mili lai haban takok tai buk song norong thani obono ang sai manan musu bo jeta tini sawi tongo ha jorana news sokai bo sai to ha angabo tamsini bagay se sajak tui thaga nai engkai ang sungnani musungo ba sawi manan musungo mane a jaga o tamni bagay tamsini bagay le bini bokhrogo kanani tongba diba school ni dik diai ba au kukar ni dik diai tangai mai songpaya ha tangai khezaro songpaya tangai school dua tangai absent khlai siraro khesari musayang tongkha inoi o kok rok no tuyei mobile tui jefru fano bono phone khayei bono hini mano bujogoi mano tei kului mano diba fiaba o bidu rekotole tangai school phaya tangai khesari songya o kok rok thaisa phano angla khanaya norok ba 4-5 ta da khunju hepa hoitoni fiaba angle khanaya ani khunju labni se o kok thairokle ang khanaya fiaba bo a jaga o jeta nungwai tongna chanani ha ni toronjon bura songse 85 bosoro burini hari tongo ani ba 55 bosor siko samaro o kok thairok simi sang khanau tenono joto nangmani ang riwano ha risum kagos potro nin busaboti rongo joto no riwano o kok rok mangse khanau ya botinor thamsini bagay saw yaba ang tini sanan musungo sini master jino jumlano nung jesakpano hazar medeni buskango nung kok kahang kam saitongdi yogani lama rutuk tongdi yaba nung kham tam yang ke o kham pungla khamu o kham ni khorang lukorok khnagla khamu yaba nung kham tam purukai tong thoguno tamkha khana toko nei dudung sare dudung nung kham tamoi pai mani yagulo jokonte ni kham khorang ha lukorok tai khana purukai nung tabuk satero thamsini bagay se kham tamu nei hainoble taktai buksong diba botoro thamsini bagay sajaking tha se diba fiaba nung kham tam pru nung se tong thoguino bui khananiya ano khamni khorang no nung tamale tamkha kentu fiaba nung tabuk ok tong thogui kham tamani bui khanaya jathai nung kham tamani ha fiaba tabuk lukorok khanawi thangka ha lukorokni khunjuo jotono habi thangka fiaba nung tabuk jesakwano sadi thamsini bagay jesakwano suak nangui ang thegesi sajakti ingbi thangan sadi never abo jebono positive ngi maya abo jeta nung kok sai tongmarok abo jotono false abon bagana ang no pai thago sanan musungo master no nung khoroksa master a school ni joto stan ni bisingo nung si khoroksa master bokhorok diba nung khoroksa master bokhorok atia pass kono bosorong thangka tabuk phano ni thani sikla tongnani buri serani no mokol thaimani buri serani no kaham nugui meya buri serani no naitok nung meya nini bukhawo nung tabuk phano da omahai sok omahai talent tongkho ha omahai talent tongkho angno abon suna musung ha nung tamokhem serani no phurungnai nung tamokhe serani no kusukuti sanai nung khoroksa master si tini buri nugui maya kisa buri naitok no nung mokol thaiye ha nini bukhawo mane tongui manya tini phun tui nung tini kok sawi tongkho hingkai fiaba o generation ni srai rok bo jaga thangsogui nai jagadi noro khoroksa master si tini omahai ngui tongkha ha nung khoroksa guru si omahai tini lupsa ngui tongkha ke nini sichorok tamung sinai
ha sagadi nin sichorok tam sinai nini sichorok tebo double sinai angkai koroksa nung master tutui amtui tabuk omahai boyoso omahai nini master ni laibo omahai ngui tongmani belai khena saya master nungo kaham ka wasunan khaidi ha next time bo omahai rok tang sidi omahai tomong sita tongnan bagai ta saitok sidi ha karon nung koroksa serai rong phungnai si ha nung kaham ka si sikuitlang ni serai rong no ha nini bisingti bo onekta serai rok develop mui mano chakri mani mano tiaba nung setini omahai ke school koroksa master rohor tutui nung aro tong tutui si ini bui doba khela ha omahai ni tongkle abo belai kheno chaglak sini society wo sini tibrasa rok tebo hamya lamao thang soginai ha nini master jibono se omahai tomong sitra tongoi to hangkai tabuk romdi ahaino lekha pora koroi wa bol phai chai tongnai rok ha tebo nini tomong no srungnai nini samung no srungnai tebo hamya lamao srungnai borok turuk bangnai turuk ongkhonai abon bagino nung koroksa master ha nung omahai ingmani salia omahai kok samarok belai kheno nini laibo belai kheno abo pura sangkati salia omosimia joto nini staff rong thani babu kaisa lasima singsa ediba joto nin nung hai master khalai rong thani bo belai kheno abo bukhang mayang sinai nini koroksa ni bisingtinya abo nung kaham kai moito narak di kai amsugno nung situng ini ni video angoro no kholoka norok o video ni bisingtui thaje thani rok saima mani ujima rok tokai norok o video ni comment box comment kai sahononi tapok bajadi tai o video ni bisingtui ang thaje thani rok kok saya suya rok kok kotorok sajak marok tokangke ang joto takuk tai buk sorong thani bo nagarsano ke haina hai norok bai total video malai thanai norok o channel bai kerengui tongdi ang norong bagai total update video te total kok tomarok norong bagai tui fainai jotono kaham kurung susto tongmai jadi in bagai amsugno jotono no kulum baika